Shalom. Huriani Tuhata, kapuka maparsarota do Tuhata di mingguon, minggu 12 dung Trinitatis. Marende mahita sian buku ende nomor tolu, ayat sada dohot 2. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot tondi parbadia, natu mo palangit dohot tanoon. Amen. Pardenggan bahasa do Jahoba, tahu patano batoan ni ari hagogotan, jala ditanda do akan na marhaposan tu ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangi yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan, na sokal jalana bonar. Dialo hodo na gijang maroha, jala di patimbo hodo na serep maroha. Alani hiu pangido hami tuho, sayramoti hami, asa unang cukat hami, unang gijang rohanami. Alai togu-togu hami marhite-hite tondim, asa unduk, serep, tobok jala burjuro hanami di adopan ni halak saluhut. Allah ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ditanda di
Tangihon hamu mapatik ni debata di minggu sadarion. Ima patik palimahon dohot lapatanna. Ikon pasangapon mudo natorasmu asa martuaho. Jala leleng mangolu di tano nanilihon ni Jahoba debatam diho. Dia do lapatani ondo. Ikon dihabiari rohatta debata. Jala ikon holong rohatta di ibana. Unang lea rohatta midana torasta. Dohot mida akarajata. Rodi akana tua-tua. Dang jadi parota rimas nasida. Ikot patundo hita. Jala ikon holong rohatta tunasida. Sioloan do nasida. Jala si subutondo rohana. Atong rap mangido gogo mahita sian Tuhan debata. Lau mangulahon nahombar tu patik nai. Ale Tuhan debata. Sai pargogoi mahami. Mangulahon nahombar tu patik ni. Amin. Tato poti madosa tatu adopan ni debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung. Napungudo kami di jolo martangi yang tuho.
Dada mangasahon hati goran nami. Na mangasahon asini roham na godangido. Say asima roham mida sandok bangso nami. Sesama dosa nami sa luhutna. Say sungguli maroha nami. Asa muba roha dohot pangalaho nami. Hala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Si pangulu kami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesaan ni dosa. Songonondo hata ni Tuhan Yesus. Roma hamu tuau. Hamu akan naloja jalan nasorat. Upasonang pehamu. Buat hamu maaugatku Tuhamu. Kuruhon hamu masianau. Aina labok doahu. Jalan naserep maroha. Asa dapotan hasonangan tondi muna. Ay labok do agatku. Jalan yang do dohot na hupa persaton. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin.
bege mahata ni debata turpuk ni hari mingguon. Imanienet sian Lukas 14 ayat 25 sahatro di ayat 30. Mar soring-soring mata jaha mar sasa ayat. Alai torop do halak na mandongani ibana. Jadi humusor ma ibana. Mina ma mandok na sida. Tuau dang tarbahen gabe sisyaku. Ia so dihasogohon ibana amana. Inana naniolina anakonna nang hahanggina dot aka ibotona rodi hosana sadiri. Dak tarbahen gabe sisyaku halak naso manuhuk silang tu ibana. Lao mangihuto nau. Ai ise hamu nagiot pajongjong palas-palas naso jumolo hudul mangetongi si palas sontusi. Manang naboi lao patuluson. Unang ipauli jolo o jahanna. Hape dang tuk gogona pasahatotsa. Gabe surahan ni sude halak na marnidasa ibana. Dohonon na sidama dibuka hala ondo pajongjokon apedang adong bahenon na pasunghon. Ise maraja na borhat marmusu mangalo dongan na raja. Naso jumolo hudul mamikiri. Manang tadopakot sa mardongan salok sa sordado alonai. Naro manohopi bana mardongan dua loksa. Alay ang gusto tarbahani suruan na mapangulu bican holang dope musui mangido pardamean. Kamu pe. Dakar bahen agya ise hamu gabe sisi aku. Anggo sotar tadi kotsa nasana di ibana. Olat nima sahatna. Martua doakan na tumangihon hatani debata. Jala na upeopsa. Amin.
Hatidakon maha porsiatai, songon na hinatindakon ni donganta sa porsiawan di tandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jakoba, ido ama pagogo na sohaturusan, na tumupalangit dohot tano. Au porsea di Jesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, di mana tinibuhon ni si Maria, nagabe-gabean si Anton di porbadia at dorang suhabubuhan. Ido tuhata, na tumaon na berni di panguman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinarsir, na tuwa tubanotoro dung ditanom, na mulak mangulu di ari patuluhon, na manay tu surgo lau hudur tu siamu ni debata Jahoba, amanay pargogo na sutusani, di sima ibana, pay mamulak sogo tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea di tondi purbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akan na badia, dohot di asasan di dosa, dohot di hatai, na mandok nul sogot dagingi halak na umate, dohot di hanguluan na sora sudah. Amin. Tikting namasa di huriata di bagasan minggon. Minggu pasapuluh dua hon duk Trinitatis. Tanggal 4 September 2022. Patardo saluhukna diadopan ni Tuhani. Naparjulu goar ni minggu, ia goar ni mingguta sadarion, ima minggu pasapuluh dua hon duk Trinitatis, namar lapatan hasi tulusadaon ni debata. 2. Dadana nasorang, na di hari Rabu, tanggal 24
Agustus 2022 di basa-basa hotu-hatta dosa danak boru di keluarga Mikael Sitorus, Eskom. Inang Opitria boru Manalu ST. Maringana di Jalan Bungur 2, nomor 22J, RT 002, RW 002, Kebayoran Lama, Jakarta Selatan, Banjar Bungur Kostrat. Di bagasan perawatan doda danak na baru sorangi, ala hurang sehat, ala yang gona torasna hipasdo. Tabuam ma ditangi akta, asa hato malum dadanak na sorangi, sian parsahitonna. Tolu, Namar Bagas, Tik-tik Parjolo, naeng majalu pasu-pasu parbagaso madongata, Abdi Krisnanda Sipahutar, Eskom, anaknya mata si tua Willem Sipahutar, Tubuni Inata, NC Boru Butar-Butar, Maringana di Jalan Lintas Sigura-Gura, nomor 20 Tolu, Pulau Raja, Pulau Rayat, Asahan, Sumatera Utara. Ruas nih HKBP, Pekan Pulau, Pulau Raja, Resort Pulau Raja, Distrik Walu Asahan, Labuhan Batu, Dohot Oroanna, Eunike, Ioneta, Boru Tampu Bolon SE, Boru Niamatta, Situa Joseph Tampu Bolon, Tubu Ni Inata, Doktoranda Neti Boru Marbun. Maringanan di Jalan Talas 3, nomor 45, RT 01, RW 02, Pondok Cabe Ilir, Pamulang, Tangerang Selatan. Ruas nih HKBP Kebayoran Lama, Resort Kebayoran Lama. Pamasu-masuo di Patupa di hari Sabtu, tanggal 10 September 2022, pukul 10.00 UIP, di Gereja HKBP Pekan Pulau Raja, Resort Pulau Raja, Asahan, Labuhan Batu. Sai di pasu-pasu tuhatta madongata, nanaeng majalo pasu-pasu parbagasoni. 4. Parmingguon yana kota Sikola Minggu. Di hari Minggu, tanggal 10 September 2022, masuk pukul 10.30 WIB, Pukaotama Muse Parmingguon ni anak kota Sikola Minggu, sian kalas TK, sahatu kalas tolu SD, digabung dohot kelas 4 SD, sahatu prasidi, Maringanan di Sopo Praja. 5. Pendaftaran Parguru Malua tahun ajaran 2022-2023. Nunga dibuka huriat tabe pendaftaran nanaing Marguru Malua. Manang ise siana ianak kota nanaing parsidohot asa tadaptar homma dohot syarat-syarat naparjulu minimal kalas sada SMA. 2. Mabuat surat pengantar sian situa Banjar Nabe. 3. Melampirkan fotokopi surat akte kelahiran, dohot surat baptis, pas foto ukuran 3x4, 2 lembar, latar belakang warna. 4. Mabuan surat hatorangan sian gereja asal di luar anggota
ni Huriatta. 5. Formulir pendaftaran di pasahap ma tu sekretariat ni Garejatta. 6. Pinabotohot tu sudah ruas ni Huriatta mulai bulan September 2022 naeng mula atta mamuse acara pangapulion duk sidung acara pemakaman turuasta. 7. Dana anak asuh sadarion Minggu tanggal 4 September 2022 duk siduk permingguan pukul 10.30 WIB Dewan Diakonia ni Huriatta Rabdohot Inang Pendeta Amang Pendeta J. Sitindaun MTH Dohot Inang Pendeta J. Borupardede MTH pasahatot dana diakoni tu anak asuh ni Huriatta alani pinangido tu anak asuh asa tinggal satokin di gereja. Walu sepeda motor inventaris marhite tiktingon di pasahat Huriatta hata Mauliate tu keluarga amang situahot sianipar SE dot inang Dr. Saurmaida Borugultom MPD naung mangalehon sada unit sepeda motor metik merek Honda model Solo tahun pembuatan 2015 si pakeon ni Huriatta tu pelayanan ditabay tu hatta maaka pasu-pasu tunasida tu joloan non. Sia hata Mauliate marhite tiktingon di pasahat Huriatta hata Mauliate tu keluarga pahotan Perri Roy Nainggolan inang Liliana Ruth boru tinabunan naung mangalehon satu unit tenis meja si pakeon ni Huriatta tu acara perlombaan dalam tahun kesehatian 2022 ditabay tu hatta ma akka pasu-pasu tunasida tujoloanon. 10. Pendaftaran perlombaan dalam rangka tahun kesehatian dohot panitia perlombaan tahun kesehatian 2022 mabuka pendaftaran turuas nanaeng parsidohot di perlombaan. Pendaftaran boi ma melalui situa Banjarnabe melalui pendaftaran di pasahat tu situa Banjarnabe. Adong pe jenis 2 pertandingan nanaik si patu paonna ima sada bulu tangkis manang badminton di tiap Banjar pasahaton sahalak tim laho mewakili Banjar dalam satu tim boido digabung naposo dohot dewasa. Pertandingan nanaeng si patu paotta ima tunggal putra tunggal putri ganda campuran. 2. Catur. Pertandingan catur ama beregu. Setiap Banjar mengirim satu tim terdiri siat 3 anggota. 3. Tenis meja. Setiap Banjar mengirimkan satu tim untuk mewakili Banjar. Dalam satu tim dipasada antara naposo dohot dewasa. Pertandingan nanaeng si patu paotta ima tunggal putra
tunggal putri, ganda campuran. 4. Perlombaan pidato taringot tu gereja. Untuk pertandingan ini secara teknis akan diatur oleh guru-guru sekolah minggu. Note 1. Pengundian nomor peserta dipatupa di hari Rabu tanggal 7 September 2022 di Sermon Parhalado. 2. Technical meeting dipatupa di hari Jumat tanggal 10 September 2022 pukul 10 sia UIP Maringanan di Sopo Praja. Warta tambahan, jemaat sakit Nyonya Tinambunan Magdalena Boru Lumban Tobing Banjar Rempoa Ciputat yang sedang dirawat di Rumah Sakit Siloam TBC Matupang. Kita bawa dalam doa agar memperoleh kesembuhan dari Tuhan. Ralat atas dari Paria Tahun Kesehatan, ulang tahun dan pesta Gotilon, tertulis di nomor 6 dari Banjar Bungur Kostrat, tertulis atas nama tertulis Nyonya keluarga Nyonya Togam Boru Tampu Bolon. Seharusnya Nyonya Togam Marpaung Boru Manurung. Atas nama panitia Tahun Kesehatan, minta maaf atas kesalahan penulisan nama, yaitu warta Tahun Kesehatan yang tertulis di nomor urut 6. Dengan demikian, warta sudah dibenarkan. Songonima hujahon kami tiktingon, tuhat tama nama dongan hita saluhutna horasma.
Dameni di batana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna. Hola di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hatani Tuhatta, turpuk jamita, dimingguta sadarion, imana tersurat di pesalmen bidu 130 sia. Mamuk kamaisian ayat sada sahatu ayat onom. Tapayutiho ma. Ede sian si David. Ali Jahoba disulikit jala ditadahodo au. Say di botohodo manang nahudul, manang na jongjongau, garisian na daw, diatu si hodo pikirakku. Manang mardaladalan, manang mudo mau, di sigi hodo au, jala takas do di botoho akadalakku sudena. Ada ngadong nanggosada hata di atas dilakku. Tongodo ali Jahoba di botohodo sudenai. Tole siap pudi, tole siap jolo di haliangi hodo au. Jala di linggom tanganmu doau. Tung masurukudo parbinotoan si songoni diau matibuhudo dang hadong donganau ima saat na hamuak kamang dot tamuak kenang tu kita saluhu na hiado sasahalak madok tudongan na hutadda doho huboto doa hasakakmu. Huboto doa hanang dohonommu. Jala huboto doa hadi pikiranmu. Pitoro madongan nai. Nama jalo hatai. Pitornin nama. Pajago-jago huduh. Pamalo-malohokko. Jalaho manedok na jolma napatang subilak. Ido molo akka jolma na pamalo-malohon. Olo do tadok. Patak subilak doho innahi tarupani kan. Merasa hebat. Jala mata jomi hatai molopola idok tuak kazolma napa jago-jago dan malo-malohon alus si songoni unang mania songoni ate hamak kamang dot tamak kenang tuhita saluhut na isi do debata isi do hita jolma buado panadaut tatu debata jala buado debata manadahita adong do jolma patang subila panadon na tu debata HP dang tak
kas ditadda di bata. Ikom manadda do jolmai ise ibana. Bohadirina. Olodo jolmai sadiri dang ditadda dirina. Dang iboto jolmana boa ibana. Holan na itadda ibana, guarna do margana do. Si tikkos si buaya. Alay manang nabiha. Parnguluon na. Parrohaon na. Pikiran na. Tung sotakas do ditadda. Dang diboto. Sasaotik gabi tumagon donganna manadda maboto. Hamok kadongan na hinaholongan di bagasan guar ni Tuhatta Jesus Kristus. Tes amod dohodok miton. Satu. Alay yang gode bata. Tung takas do ditadda hita. Jala ido asadidok. Tumadado de bata. Tu dirita daripada kita. Manadda dirita sendiri. Tuhan lebih tahu siapa kita daripada kita sendiri terhadap diri kita sendiri. Omma napinato orang dipatakas parpesalmen. Si David diturpuk tahun tuhita. Borhat sia dirina sadiri. Jol mana malo do ibana. Jol ma nagugo do ibana. Jol mana marhuaso do ibana. Dia manusia yang berwawasan. Dia manusia yang berintelek. Alai. Dung dipatadahod debata dirina. Tu si David sendiri. Gabi. Diperbandiko gabi tadebana madirina. Bah. Tung sopardihana do hapeau. Dijolo ni debata. Hira somargello do hapeau. Dia dopan ni debata. Hira na somardiha-diha do hapeau. Dijolo ni debata. Dang buya pesaoti peterpangasahonau. Huwaso, gugukku, hamalokku, hadongokku. Dijolo ni debata. Jalan kebat sada. Dang adong HP na tartabuni honau. Dijolo ni debata. Topik ni minggutta. Patardo sude. Dia dopan ni debata. Ido asadidok. Tuhatai dang
dibatasi ruang dan waktu. Di hatana asing di dok bahwa Tuhan itu adalah omnipresent. Dia hadir di mana saja. Jaladang sanggup jolma menabuni dirina. Mulai dok menabuni dirina. Ngadisi. Sudah dohot rohana. Dohot pikiranna. May sibe sude. Dan tertabunihon di jolo ni Tuhane. Jolma namalo tibo perbinotoanna alai di dopar pesalmen jala satu pertikenwai iko dohonota tungso tarduduhita do. Tibuna doh bagasna parbinotoan ni debata didok may hatanasing omniscience. Dan bui sia sudu dia be. Hamak kamang dot tamak kenang. Tu ita salut na. Ahaman maing nabui molo ta angkat. Namasa tu partikian no engon nahangat. Nahobar ima trending topic. CFS. Jala manang bohape dan adong nabuni nangpe sebagian di paulop sebagian naik dan ipaulop alai anggo diadopan ni Tuhane mulop de sude. Dunia ini bisa dikelabui. Mata manusia bisa dikelabui. Alai yang go Tuhane dan boleh dikelabui. Tidak ada yang tersembunyi. Roma sadanari muse ima pesulap merah. Namaralo dohot ima akka perkumpulan ni hadatuon. Molo ta putih-putih hamok kamang dot tamak kainang. Akka hal na positif. Bui terbongkar. Ima marhite parbinotoan di jolma. Aka trik-trik ni ima aka namangula di hadatuon perdukunan. Nampai kodohonota na mengungkapkan ini punya keterbatasan. Alai adong aka pernyataan-pernyataan nagabe tabu bigion jala memang record naing sitera ponoton. Aha maridok ima pesulak merai asal nang dihapor siayak ka daya tuak kadukun. Tetapi percayailah, yakinilah Tuhanmu sesuai dengan agama masing-masing. Jalo de binoto. Ode binoto. Ode binoto nadong
organisasi perkumpulan nih hadatuon. Dari itu rupani. Ay buano nang namasok gabi dong organisasi hadatuon. Ay buano legalitas nyon nang naroha do. Alai gabi muncul do ima di hagauron haguturon di kalangan nasida ala dia alamor mapasenna. Hilang kepercayaan. Betul ini mai. Asa jol mai mananga hape persoalan di ngoluna. Asa mulak tunani haporsianna. Mangalu-alu tutuhani. Dan kami mangalu-alu tu portibion. Dan kami mangalu-alu tu gogo doho huaso ni pikiran ni jolma. Aka trik-trik nabi nena nagabe manipu, nagabe membohongi publik. Todo tutu bamolo na marsulak mak. Sebagai hiburan tu sudah kejol mama Mekkel terharu. Na stres boy Mekkel. Sebagai hiburan. Nangpe boy rupani songon na sila si malolong di bayan. Alai molo diadopan ni Tuhani patar do sude. Dangadong nabuni. Tidak ada yang tersembunyi. Jala ido nang pakatidak konon ni parpesal menditrupuk tahun asa nang pakatidak konon ni akan aporsea di Tuhani. Sahatu partikiatan wain. Ali Jehovah disulikit jala ditadahodo au. Panadaun ni jolma. Tu panadaun ni debata. Macai dau. Bakal didok dang tardodo, dang tardungdung. Molo hita jolma. Gudang do rupani molo didok rupani tada-tada Soeharto. Ku debata dang. Takas do. Dakolan ima nadiduru. Alai didok. Ditanda do kita. Dirohatta. Doh dipikiratta. Jala adorang sotahatahon. Dunga diboto debata. Jala didok mamuse. Sai diboto hodo. Manang nahudul, manang najongjong au. Manang merdelet-delen, manang mudo mau. Hudul, jongjong, merdelet-delen, modum. Ini ada gudangan aktivitas. Nah pasti hudul, jongjong, dohot, merdelet-delen. Ay molomodum dohot na dungo, paling isa hali dua hali sadari. Bamodum badungi dungo. Alay anggo hudul, jongjong, dohot merdelet-delen. Godangan idotik kita ganupari. Di boto de batado, ditikisa di hari hita hudul. Ditikisa di hari hita jongjong. Ditikisa di hari hita merdelet-delen. Jala di boto de batado. Marhuaho hudul. Marhuaho jongjong. Jala marhuaho merdelet-delen. Berarti aktivitas apapun
Alai naing di jamoton markite na pinatubege kon si David siya kadirionna. Asa tung jaga kita, asa tung jamot kita. Ima ditikki hudul, ditikki jongjong, doh ditikki merdel-delan. Na pasti di si jamot idok rupani. Dang amang jamot silitongan na idok na dison. Na huberong di tormekkel hala amang rupani. Ima menjaga diri asa totong di bagasan situasi kondisi ni kita ditikki hudul jongjong merdalat-dalan asa totong ima hobar tulomo ni rohani Tuhani patuduhon ima kaporsiota panadota tu Tuhani karena itu dalam bentuk aktivitas bado tutuba bado tikki modum Batabo to madok ko ni tikki modum, guarna pe modum. Apalagi modum pitor renges jalan marukor. Padang binotoy manang beha. Alai ipe molo siya diri ni debata. Dipiga hal nakingani tadok mai ima ditiki hudul jongjong mardalat-dalan modom dohok dungo tung soheado ditadikko debata hita bakka didok ma diturpuk taun hamak kamang dot tamak kainang di sege di sege hodo au taboto do manege mamiari boras tapi hari maborasi dia duri baru tarida ma monisna dohot lapungna Pitor tarida merupani. Ayarong do tongkia ni nama miari boras. Doh na pabalik ko pe. Molong macoba-coba pabalik ko la olo do bolong borasi sude. Molo do mamiari boras. Jadi perlu do rupani. Di tahun kesehatian na pe. Iso namang ketua amang situa hot sianibar. Bainot tado pe lomba mamiari boras. Asa taida zolo. Itu budaya. Buhakia nalaho mamiari boras. Jala kia na irupani gabe boy do. Markita na mamiari boras o dia duri. Boy. Dibayan markita kia na tarsisi sa diri. Monisna dohok lapungna. Dohok mga bolok kono di ujung non. At taripabengko sa otik. Kaluar masih ujung na sudut nai ima monis na dohok lapung nai. Tinggal ma boras. Hamu kamang do tamak kenang tuita salut na. Di partikian ningoluta di tiki hudul jongjong mardalat-dalan modom dung-dungo di sege Tuhani do hita. Malodo Tuhani manirang nadenggan sian naroa. Di sege dohita. Itulah karya Tuhan yang paling besar. Dan di pasobu. Ido asa tadok. Songoni babal gani holong ni rohan ni Tuhan itu kita. Mananga hape na taula. Godang niyak kanahurang. Godang niyak kahajahaton. Dakya di pasobu Tuhani. Ditikkitinggang madabu kita. Pitor disurduk kodo tangan. Persoalan. Olo dohita mangaleot tangat tai.
Hola taleope itorgolomonna dungi tugun nama ita. Asa jongjong sian hada buat. Tuhan tidak pernah berhenti. Ido asa gabe di dok si David. Jala ido nang sidohonon takana porsea tu Tuhani aya onom. Tung masuruku do parbinoto asisongani diau. Mati boudo dakadong donganau. Hira so terjalo au do yale Tuhan. Belganai pabahenami. Nang pegudang jolma. Namalo manabuni ko dirina. Ale jolma manabuni ko dirina. Sairi puda amar rupani. Molo dung itabunihon siar rukung nau tuluna. Hape tarida do dagingna satu pakna. Sairi puru pani naung aman. Asal ma budi. Memang manaung perupani terjadi doh dia. Baik secara spontan. Nah kecelakaan doh dia. Ado parjulu pitur tamaton. Terus spontan terus sonod. Mangamaton bagian atas kepala. Alai. Marado bokape. Markite kabarani. Di bait jolmai. Ima manabunion na pinikiran na. Satu naroa. Akatahi-tahi na jahat. Tukso tabunihod doy di jolo ni Tuhani. Tertabunihok kita. Manang bohape, dia kaparediota, nanaing di ida Tuhani, bohado rohatta, bohado pikiratta, rohado pikirattai, doho domaride. Roha doho pikirattai, doho do mamuji Tuhani. Asotung masay marede iba. Apa kok hosom doho late di bagasar roha. Angko kurtai nak ingat tabuh ya dusudi. Itu dah. At sugari mo libu rupani si juara saya na kurama. Itu ala dia, ayaw sa guru sabi nakingan, penuh perasaan rupani. Itu. Ala dia, ala betul-betul lo fokus tu teks ni kori. Ida sabi. Song ni dok kita nakingan ni, gabung do korni ina, gabung do korni pemasmur. Apalagi suluni ka amangin nakingakan, malasak do kori rupani. Itor songko ahita nakin dokter bigi soalnya ame nakinga suli itor ita rupani baru terlulu mahita isi lagi na margaden nai napasi dang margas tidau ni alai nani ida nani selaman ni Tuhani imaroha do na doha do da pikiratai do nama do. Nah hola songonido di luar. Alai, ido saidok Tuhani. Dari bagasar roha doho pikiratai. Asa memang iko sudido. Di jamoto mariti turpuhon. Asa sudi sian hadiriotta. Sian luar di dirita. Sian roha perbagasan doho pikirata. Ikon parhato pototta danga dong nabuni dia dopan ni Tuhani. Asa molo taparhato do naung takas di patadahod debata dirina tuhita jala ima targau taparhaseang asadang boy rupani kita laho nama di joluna ala di boto do ise do kita marhuaso do ibana ala ni
pataridaho dirim, dijolo ni Tuhani secara terbuka, doho jujur. Ala ido di halomoho Tuhani, asa molo dungi, di bagasan keterbukaan doho kejujuran. Dan adong natabunihon. Gabi halomohon ni, Tuhani mahita dingoluta. Amin, martangyang mahita. Hodo na marhuaso di ngulu nami ale Tuhan. Hodo na boto saluhut di ngulu nami. Sa di roha doho di pikiran nami. Nasohu hatao kami pe. Jumulu do di boto ho ale Tuhan. Asa marhite-hite. Ikut tuhodo hami marhabiaran. Ikut tuhodo hami marhapor syaun, marhapor rusan. Ala saguru di hodo sadok ngulu nami. Nahurang malo hami ale Tuhan. Maka nguluhoni alai mangasahon huasom mahami. Na mangula di ngulu nami ganup. Asabui mangulu hami hobar tulomo ni roham. Ingot do hami nang tu akar ruas muna di bagasan parsahiton. Mulo Ferdinand Sirait, Karenina Failin Saur Mauli Sitorus, Revan Bajarnahor, Felix Marcus Gultom, Nani Boru Hutapea, Anna Yohana Borusianipar, Padita DP Pajaitan, Situa Doktrandus GP Manihuruk, Togap Hutapea, DJ Situmorang, Nyonya Doktrandus Empardi di Kartini Burunai Borhu, Sahat Napitupulu, Nyonya MH Tabunan N Boru Simajuntak, Situa Insinyur MH Sihobbing, Doktrandus Iwan BM Tampubolon, Tony Nahal Hutapea, Rituan Irianto Situmorang, Sahat Maruli Hutahayan, Nyonya Butar-Butar, Saur Mas Delina Boru Sirait, Nyonya Tinabunan Boru Lubat Tobing, dot akan naso huboto hami naso targuari hami siatongan ni ruas muna di baga sa parsahiton ale Tuhan. Tuho mahu pasat hami nasida. Marsobba mangido hami tuho ale Tuhan. Mangasahon asinero hami nabalgay. Pasahatommu hamalumon sian parsahiton tu nasidabe. Leo gugo, leo pos ni roha makirim tuho. Asa totong ale Tuhan. Marhite huasom roha pikiran terlumubi ha porsion nasida. Totong marhahi pason tuho. Songoni manang diaka namarsitaonon. Diaka namarsak. Ragami. Imana niadopan ni akar ruasmu.
Dia kana niarsakon na sida. Ho mana maparguguihon. Ho mali Tuhan na mangaramuti madongani. Asa diragam niaka namasai. Boy tertuhuk na sidabi. Jala laos boy dihamonakon alani huaso dohot asini rohami. Dia kana taruli dilas niroha. Ragam ya le Tuhan. Isarani dia ka natabaga jang ni umur na marulang tahun ari hatutubu, na marulang tahun ima di pardongan saripeon, aka anak doho buru ni huriam na jupangan siroka ni todina, parsorang ni aka ianakon, boy mardala dia ka usaho, jala tabba dia kajapalan na lomak ditonga ni ruas ni huriam, ragam ya kasilas ni rohai, ale Tuhan, di homa hasangapod di homa kamuliaon, go ulup-ulup tu homa ale Tuhan, sian pamujion ni nasidabi. Diaka nasinakapan ni huriam na hobar di tahun kesehatian laos udut di ulang tahun ni huriam naung sipul doho di pesta gotilo di tahun 2022 na ni hobasan ni panitia. Ale Tuhan, homa na mapargogoy ho panitia, laos homa le Tuhan na patuluson na pasauton, dia kasakap program si ulaon dohot si ubasan nasida na mabaylas rohani saluhut akaruas ni huriam di tonga ni huriaon marulup-ulup todi jala lamtang haporsiaw maradopoko homale Tuhan na patulus saluhut na di bagasan goarmo atau ngale Tuhan saluhut dia kapakubasio di tonga ni huriamon tuhodo pasahaton nami jala tuari marsugut nanay mula ni saluhut akaruasmu madiaka aktivitas dia ka ulaon parkarijuan na sida hobar tu aka profesi na sida be homale Tuhan napaborhatot di bagasan go ni asini roham hola di bagasa Kristus Yesus martangiak kami tuho amin. Tapuji matuhatta maridihita laos disommahita pasahat papungupilian. Mengiringi
pilihan naung tapapungon tapasaha maturi bata martangiang mahita. Ali di bata amanami na di Benua Gijang hodo haroroan ni saluhut sileo-leo na dinggad doho na saulibasa na mauliutus. Kupasat hami masyan na nileon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutus di julong. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu para siya kami pilihanon. Pati bulun harajaon mo di tonga-tonga ni Uriam doho di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti to dim. Asalam mutadahami godang ni sileleon mitu hami. Asalam girgir kami madok mauliante tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama namin na di Benua Gijang, say pinarbadia magwarmo. Say romaharajaon mo. Say saot mo lomoni roham di Benua Tongaosongon na di Benua Gijang. Lehon matuhami sa darion hangulua siya pari. Se sama dosa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unak kami togyo tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago. Ulak mahamu di baga salas ni roha. Jalo hamu mapasu-pasu siya namat tadi bata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata mahamu. Di sodakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan de bata mabuhina Tuhamu. Jala di pasorhon madamena. Tuto di munabe. Amin. Tuhan mo namang do tambak kainang ala nunga disepakati perhalado si pulsonon laos boy mahita salam sehat di Jolo ni Pitu.